Ljepoti jadranskoga mira, leže vile bosanskih vampira, leži propast bosanskih naroda, leži ljudska pravda i sloboda. Leže kapi krvavoga znoja, leži svijest Brozovih heroja i njihova ljepota i slika opljačkana leži republika, jer bi Herceg Bosna isplivala iz tog pakla do kraja vijeka, ali pusta bez ušća rijeka i njezina plahovita sila na koga se obrušila bila i u čudu ko se našo tome, a o jadu se zabavio svome. Je li ko na ovom svijetu, ko u našem divnom vilajetu, u vremenu atomskih čudesa provodio crnjega bijesa, samovolje i nepravde veće kao što su bosanske nesreće. Povijeka ni manje ni više ovu jadnu zemlju kupusiše, zar u ovom sramotnom vijeku da ne pukne srce u čovjeku od ljepote bosanskih saraja, Seratluk niđe nema kraja. A od toga i prisilnog rada i surduka u njemu grada i Bugojna i Rajkini gora i pustije bosanskih trezora i Ročkova umjetnička lika i planinke i njenijeh slika i njihove ostvarili želje u nevumu sramne temelje. Bosanskih rukovodilaca nestalo je krava i ovaca, otkad čobani devolo posta, cijeloj bi zemlji bilo dosta. Samo jedan kamoli bez broja, kuku tebi domovino moja, kuku
kubosno kada se pomiri, da vladaju tobom desimiri. Graditelji kakve svijet nema, ako Bog da za malo vremena. Kad ogrije po Bosni sloboda, naći će se pred sudom naroda. Onda će se u istinu vidjet, gdje će naši desimiri siđe. Svi smo tome bar dana svjedoci, što su znali naši vladaoci i njihove diple i pendreci, da ostave u nasleđe djeci, da to možda nije suvo zlato u naroda što je opljačkato, il dovali il strani krediti kojim jem ste htjeli usrećiti, ili srednje šuvarove škole iz profesijom barabe i lole. Ili su to skrivene u smeće milijarde mjerene na vreće, da usreće svoju rodnu grudu. Hoće li se u narodnom sudu o toj pljački kad išta reći, ili će se preko toga preći, kao što se prokla duše pređe? Ko li je to na zapadu neđe nekad davno preprodavo slike, ej dragulje, balkanske antike. Ko to svoje školova dijete na zapadne univerzitete? Mikuliću, zar toliko samo mi u tebe bogatstva imamo? A šta imaš u stambenom nizu? Znaš li bolan u gradu Parizu? Zar si zbog tog progonio ljude, da o tvojim jadima ne sude? Zato Kapor ne smije sanjati rodnom svome kraju da se vrati, i grob oca da obiđe svoga. Prebili ste Rajka Petrovoga, što iz Bosne Ivo Andrić ode, put istoka preko Drine vode. Onda čudo baš nikako nije, što se otrov za ostalim lije. Pa ako to nije bilo lako, je li zbog tog Savo Čečur plako, ili je suze radosnice lio? Za oproštaj kada je molio, gledao sam, bilo mi je žao, ej na
na kakve je grane dopadao. I na što ga vlastoljublje svali, kad narodni plaču ideali, tada narod mora suze prolit, jer je teško mukama odolit, a istini Bog me još i teže, gdje si sada bolan avdi beže. Čuo je sam na goloj si šteti, na nosu ti skočili banketi, nema više narodne pogače, proturiše šljive na rogače, a misliš li sad ga tački beže, što od tebe tvoje sluge bježe, i poltroni srpski ponajviše. Vidiš gdje se sada prestrojiše, crnim obraz iz temelja niče, morao si znati nesrećniče. Izdali su bolan carstvo svoje, a kamoli dostojanstvo tvoje. Zatvoro si usta javnom mnjenju, da o vašem ne zbori poštenju, i još hapsiste ljude svakog dana, uz pravilo strogog presedana. Izmišljaste etikete svoje, a na njima zna se dobro što je. Fadil Hodži njegovoj bandi pripomogli da svoj posao radi, da bi velitela moga bira. Ej Srbe koje treba likvidirat, i u krvi naplatili glave, to je ono što je do seobe iz Bosne preko Drine vode prisililo da moj narod ode. Nebrojano ljudi i kolona, neđe blizu pola miliona, da se obom svoju glavu spasi. Još se čuju prijeteći glasi, od Save će do plavog Jadrana biti zemlja samo muslimana. Zar se tako bratska sloga lije? Zar nam jada dosta bilo nije? Mjesto da nas krv predaka spaja, na sramotu ona nas razdvaja, zato kosti u Koričkoj jami. Ej, ostadoše u vječitoj tami. Zato nema na Jamskoj litici zapisano ko su mučenici, ako rđe od zločina tijeh
mjesto da se suza bola lije. Spiskovi se danas novi prave, ej, ko to srpske prebrojava glave. Zar je malo što zna istorija pobijeno srpskih familija, ispaljeno srpskih domova, od Kosova pa preko Komova, Herceg, Bosne, Krajine i Like. Slobodanu pljuvaste u slike, a narodu njegovom u lice nestalo je bilo ćirilice i pjesama Karadžića Vuka. Ej, zbog gusala i guslarskih zvuka. Fočanska elita, a znate li zgonjani ne druže, čemu gusle javorove služe? Prije svega da ih nije bilo, ej, više bi se Srba isturčilo. Manje bi bilo bratimljenja, to je simbol srpskoga poštenja, simbol srpske prošlosti i slave, to je kruna s Dušanove glave. Srce Obilića zmaja, koje Srbe s nebesima spaja, zublja našeg obraza i časti, sačuvana od gole propasti, čiji se Davor čuje nadaleko, pa zar da nam to zabrani neko i ostavi bez očinjeg vida? Pjevale su kod cara Davida u vremena svijetla i stara, na sve dvore slovenskih vladara, i u Moskvi i u Vašingtonu, i Parizu i gradu Londonu. Pjevale su u Zemanu staru, u Stambolu Sulejmanu caru. Fočić ih je Mehmed da ga sluša, zabraniti ih nije ni pokuša.
ni od paša, nitko od vezira, u tu srpsku svetinju ne dira, šta to nekog od ranije peče, pa se boji da guslar ne reče. Lud ne bješe toliko Nijemaca da napada na gorski vijenac, na Zmijanje i Petra Kočića i na mramor Đorđa Petrovića, il da brani da se njegov ščita Mujagića i njena elita, da potomak ne bi dokazimo zašto mu je otac tamo gino, tamo gdje se srpske crkve ruše, gdje spomenik muju otkladuše, napraviše fundamentalisti, ej da krajinu od Srba očisti. Sad nam pada na šta je rekao nekad davno Mastilović peko, i na kraju šta je još dodao, kad se s mrtvom snahom opraštao, snaho jelo časna riječ važi, na onome svijetu ne kaži, kad pozdrave preneseš ih moje, mjesto Age Lipničkoga koje, da je Avdo Čampara na vlasti, ej crnog jada, a crnje propasti. Usred crne Metohije naše, na divanu Lipničkoga paše, zaposio da sa Gackom vlada, grdnije će dopanuti jada, koje će nam zadavati guja, ej dok ne sretne Mirka ili Šuja. Milošević, slušaj Slobodane, grdne su nam dodijale rane, noseći ih samo radi mira, srpski narod nikoga ne dira, čini nešto ili da činimo, ej da se s nama djeca ne rugaju. Nit želimo belaja, nit rata, pogotovo protiv svoga brata, a brat mora u buduće zna se, da se Srbin više ne da klati, niti vezat u čelične lance, nitko stoka bacat u šurmance, u sopstvene krvave talase, ej Slobodane, srpski gorostase. Na
Kosovu ako sad kleknemo i istinu o tom ne reknemo, sem propasti nemamo izbora, zbog toga se digla Crna Gora, jer i njoj zi opasnost prijeti, da s Kosovom u nebo odleti, da se prospe ko bure baruta, da je jedan trenutak proguta. Pa otole požar da se širi, srpski narod s pijem se ne miri, srpski narod više nas se ne da, ej, dosta mu je slobo Muhameda. Šta bi danas veziri i paše uradili od Srbije naše, dosta mu je njegovoga mača i zloglasnih njegovih koljača. Znaš li, Sloboda, je Đukić Branka, srpska bolna suza bez prestanka i paraćini mladi regruti od mladosti svoje otrgnuti. Kako bole groblja i zvonici, što su srpski srušili krvnici, nosavale putlovće nazovi, i tamo su srpski sokolovi, gdje je divna lijeva rijeka. To je Slobo tvoja kolijevka, tu su kosti tvojih džedova, najvećih srpskih sinova. Crna Gora ponosna cijela, ej, krvi naše, što imaš dijela. Pokoriti neće pretke svoje, pa kada se bratka srca spoje, u nevolji kao od ranije, kuku onom ko se s njima bije, da Slovće na Kosovu požure, ej, zaliju kosovske božure. Zadajem ti danas tvrdu vjeru, momi reče krilatoga relju, na Kosovu svetom pokoriti, nek ti Kontić desno krilo štiti. Mlad Radoje od Sokola pile, ej, a lijevo Đukanović Milo. Da vidimo koje su to sile, niz Kosovo robitu darile i
nagoni Srbe na seobu, ej na Miloša Obilića grobu. Svi od reda što nas Srba ima, dat nećemo slobodušmanima, da sa tobom caruju i sude. Ej, pa šta s nama do jednoga bude? Svi smo spremni umrijeti za te. Ne seli se sa Kosova, brate, ne ostavljaj rane bez melema, ej, bez Kosova Srbine duše nema. Doći će ti Hercegovci tvoji, taman nako kako im dostoji, Romanija, Krajina i Lika, ej, Čeliklanci, srpski je krvnika. Kidaće se ka končani niti, na muke će neko udariti i moliti Srbe vapijući da se vrate s mirom svojoj kući. Pročakora i Gusinja neđe, odakle noko od Šale pređe, sve jednako i ljeti i zimi, pratila ih služba Sigurini, Enver slao, a Fadil primao, ej, od naroda moga otimao. Da je stari Petar u životu, on bi danas krenuo na Golgotu, iščero loši Srbije, uske bi im bile prokletije. Sad navijam sate na minute, pa upamti dobro Arnaute, nećeš li mi oteto vratiti? Ej, 9 ću ti puta